Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. She messed with the temperature, heart rate is Yo, what's up, guys? Ketemu lagi bareng Bang Alik di sini. Sarupo lo jo Bang Alik siko liak ah. Alun jo tamat-tamat game ko lai. Sunguik lah panjang, game alun jo tamat lai, ndak? Hah? Bagi kawan-kawan yang masih subscribe, terima kasih. Bagi kawan-kawan yang baru subscribe, terima kasih. Oke, langsung sajalah. Check this out. Patang awak nak sarobok jalan awak nak. Jalan ka apo? Ka tampek oksigen. Oke. Mudah-mudahan kali ko dapek jalannyo. Lambek-lambek se main, Bang, gitu. Beko lambek-lambek awak main dak? Lamo tamatnyo. Jadi mangko Bang Alik pacapek mainnyo saketek. Game baru kan lah ado tu, lah Bang Alik download. Oke, terima ini. Cari tampek lain tu. Oh. Hah? Kok aja ni? Oh, itu. Tak tahu ada. Oke. Wah, cek lai yang iko ah. Tak ado sarobok tu. Lilin cek lai tu ah. Untuk mambuka pintu patang tu. Tampek oksigen. Hah? Leset. Oi, astagfirullah, astagfirullah. Tatutuik baa ko. Oi, kanai kunci wak, meleset. Kanai kunci wak, kawan-kawan ah. Baa carito kini ko. Baa caro kalua? Oh, iyo, so. Kalua mi tadi. Ah. Weh, ndak bisa garik tu ah. Ndak bisa maju tu ah. Weh. Astagfirullah, astagfirullah. Ndak bisa garik tu ah, meleset. Kalualah, weh, weh. Weh. Ah. Kampret, Mak. Wak cubo cari di lantai lain. Mudah-mudahan ado lilinnyo di situ. Tujuah lift-lift lagi awak takajuik, meleset. Lantai duo kini ko. Lantai tigo ah. cubo lantai tigo. Patang lantai tigo atau lantai bara, eh? Oh, ado banang di siko. Sabaleh 30 ekor. Tu kunci tang nak. Oh, iyo siko. Attention. There are rumors spreading around the campus about a senior committing suicide in the engineering building. Please be aware that it was a hoax. Everyone, please remain calm and do not spread further rumors. Thank you for your cooperation. Ko ado juo banang ciek lai lah. Alah, alah, alah. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Weh, weh, weh. Weh, weh. Weh, urang bunuh diri. Ondeh. Ondeh, meleset. Wah, wah. Ah, berarti apo ko? Ndak surang awak di siko batua tu, ndak? Ma, apo pulang? Aponyo ko? Ei, ei. Ka lantai, baliak lantai duo liak. Nak, nyo dek lah, kana lah apo patang tu. Tigo-tigo tingga ciek tadi lah nak, karatenyo. Iko baa lah caro ko. Oh. Set. Ado warna merah-merah situ ah. Ya, sudah lai. Jadi pintu ko tabukak, enak. Baa kok merah-merah sado lah. Astagfirullah. Dia lai. Ah, dia lagi jaga si Jen nak lu. Oke. Oi, so. Alah, ngaji tu tadi mah. Oke, ko tampek apo? Babaan ko. Bisa dibabaan. Mindset. Basegel satu ya. Banyak ah. Ciek. Duo. Tigo. Buat dia masuk di siko yo. Ampek. Oh, banyak ah ni. Tak bisa dibuka. Cari sesuatu dulu kita. Mano ko? Banyak kursi lai, gudang siko nak. Oh, tangkurak. Tangkurak urang. Bako. Botol holy water. Botol, botol. Oh, iko gargaji. Gargaji. Oke. Gargaji untuk mambuka pintu tu. Mano pintu tadi ko? Pintu tadi ilang. Ko pintu masuak awak tadi ko. Eh, ma nyo ko? Ilang lah kak buta-buta sikonyo. Oh, ikonyo. Ayo, cepat. Wai, ai, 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 wai, ai. Ah, kanai wak. Ma yang putiah ko? Oh, siko, tampek apo? Tampek linduang. Masuak siko. Ma nyo paja tu? Woi, ilangnyo. Maleh, sep. Berarti yang itu tu tampek malinduang yo. Oke, kawan-kawan, baliak lagi. Awak lah mati sabalumnyo. Jadi, baru takana dek Bang Aliak, kalau iko ko untuak maapoan antu patang tu, ah. Ado antunyo ilang patang mah, takuiknyo mah. Eh, baa. Oh, musnah. Dek warna-warna putiah itam tu, warna-warna putiah tu mah. Oh, jadi model tu takanyo awak musnahkan dulu. Baru awak buka tampek awak tu. Tampek awak kabur tu. Mungkin. Ah, ko nyo papunyo patang kan. Bali water ko kan. Oke lah, kita coba. Pintu minta mamak ni. Bosku. Oke, oke. Fotonyo di ma ko? Oke, siko. Masuak ka siko. Mantap. Ah, sia, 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 sia. Kalua lo liak. Di ma nyo kalua lo ko? Woi, woi, woi. Oh, kanai liak-liak. Mantap. Mantap, Bang Lik. What the hell is happening? Kalua nyo liak. Astagfirullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh. Ah. Harus main capek. Ah, siko nyuruak baliak. Ah. weh. Lah kalua lah nyo baliak ko. Wih, lah abih siko mah. Kama ka lari lai ko, ya Allah. Wah. Di ma nyo kini ko? Bara kali wak bunuah nyo ko? Woi, woi, ma nyo? Mati kau, kanai kau kali kan. Capeklah. Capek. Astagfirullah. Capek, capek, capek. Capek ah. Tengok dulu. Andeh. Meleset. Jauah lu lang ndak? Oke, kawan-kawan, baliak baliak dek jauah ulang lai. Dari awal lu ulang baliak ah, meleset. Oke, langsung sajolah. Capek lah, tim. Capek, tim. Kayaknyo awak harus apa lo tampek iko mah. Kadang lupo awak tampek gargaji ko. What the hell is happening? Weh. Capeklah, kamarilah tu, meleset. Pagarahan ni se awak dari tadi ah. Weh, siko weh. Ah, capeklah. Masih ado ciek lai. Ma nyo ko? Woi, woi, woi. Awas lah, ka situ ah. Capek, Tim. Uish. Alah, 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 alah. Alah, alah, alah. Allahu Akbar. Capek, Tim. Capek, Tim. Capek, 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 capek. Ya, deh. Matilah. Oh, alhamdulillah. Hah. Lapeh juo tadi paja ko nyo. Wah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar aku. Sia tu? Cewek cowoknyo. Cowoknyo yo. Ah, meleset. Part 10 aku. Hantu berperasaan, bang. Eh, lari se lah awak, yo. Bye. Oke. I have to find her. Ah, sampai siko sajo dulu, nak. Ah, tunggu part 11. Oh, payah bana part 10 ko dari tadi lah ya. Serius. Ah, oke, terima kasih untuk kawan-kawan yang tetap nonton channel Bang Alik. Terima kasih untuk subscriber baru, terima kasih untuk subscriber lama. Share ke kawan-kawannyo yo. Oh, share ke sanak-sanaknyo. Oke, salam gaming.